Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһи эһиэхэ кэпсиэхпит Бороҕоннооҕу улууспут историятын музейын биир сэдэх экспонатын. Бу 1989 сыллаахха Шкуннай якорь диэн мастаах сириттэн көстүбүт биир сэдэх экспонат буолар. Бу дьаакыр көстүбүт сирэ мастаах Бороҕон бөһүөлэгин хоту өттүгэр Бороҕонтон үс-түөрт километр тэйиччи кыра оттону ходуһалаах алаас сир буолар. Ханан даҕаны өрүһү кытта сибээс суох. 1989 сыллаахха сайын Местников Дьөгүөр Романович Япония сэриитин бэтэрээнэ сайын оттуу сылдьан хотуурунан таарыйан бу маннык дьаакыр көстөн турар. Хас эмит сыллар тухары иһин араас сурукка-бичиккэ көрдьөөһүн буолбута бу кэлиҥҥи сабаҕалааһын быһыытынан бу дьаакыр хантан тиийдэ, тоҕо итиннэ мастааһыгар көстөн хаалла диэн сабаҕалааһынынан урукку дьаам суолунан Алдан дьики суол маршрута баар эбит. Үксүн үрэхтэринэн түһэн алаастан алааска кыһыҥҥы суол холобура оннук баар буолар. Былыр былыргыттан оттон эмиэ ити үрэхтэринэн туһананнар дьэ ол дьаам суол бу биһиэнэ Аллаах үүнүгэр тиийэ, Охотскайга тиийэ барар. Ити Алданнаан, ити тугунан барытынан үрэхтинэн айаннатаннар Охотскайга тиийэ бараллар. Былыр былыргыттан айаннаабыт былыргы уоллара буолар. Сүүрбэһис сылларга Алдаҥҥа көмүс хостооһунугар бу дьаакыры туһаммыт буолуохтарын сөп. Онно илдьэн иһэннэр арааскыта оччолорго да техника иһин суох кэмигэр булуо обуостара алдьанан аара уолга бу ыарахан тэриллэрин түһэрэн биспиттэр диэн сабаҕалааһын баар. Бу дьаакыр оҥоһугун специалистар быһа холоон сүүрбэһис сыллар диэн сабаҕалыыллар. Уосай квалификациятынан балаҕана кини ледовый якорь диэн буолар. Двухпалый ледовый якорь өрүһүнэн устан иһэннэр таһаҕас сүөкээһинигэр эбэтэр туох эмит өрөмүөн иһин буолар түгэнигэр кытылга тохтоон баран бу дьаакырдарынан хам хараҕалаан биһэллэр эбит. Оччоҕуна дьэ төһө эбээк кэм устата ханнык да сүүрүккэ бэриммэккэ өрүс холобура бааржата судокуосту төһөнө баҕар манна өр туруон сөп диэн. Кини сыала-соруга бу дьаакыр оҥоһуллубут уонна сыала-соруга усунан итинник буолар. Онуттан уоса ыйаанын этэр буллахха примерно быһа холоон төрдөнчө киилэ буолара буолуо. Вот. Уоса тугун таптайыы иһин буолбатах бу халыыпка кутан оҥоһук буолар. Халыыпка кутуллубут. Уонна эппитим курдук специалистар этиилэринэн быһаарылынан сүүрбэһис сылларга ааспыт үйэ сүүрбэһис сылларыгар кутуллан оҥоһуллубут дьаакыр буолар. Бу дьаакыры маҥнай дьон дьүүлүгэр дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүүбүт диэн 2018 сыллаахха Чараҥнааҕы литературнай музейга сайын сэдэх экспонат конкурсугар кыттан турабыт. Бу историятын эмиэ иннэ үчүгэйдик мустубут дьоҥҥо кэпсээн кыттааччылар бары сэҥээрэн улахан сөҕүү-махтайыы буолбута. Ол сайын эмиэ аҕыйах ыйынан быысаһан Таатта улууһугар Чөркөөҕөр илдьэммит эмиэ быыстапкаҕа кытта сылдьыбыппыт. Онуттан эппитим курдук бу хаамай сэдэх экспонат буолар. Дьон-сэргэ усунан наһаа сэҥээрэр. Ыччаттарбыт да кэлин даҕаны бу дьаакыр туһунан эбии материал баар көстүө диэн биһи эмиэ эрэнэбит. Инникитин уоннаттан бу биһи улууспут музейын экспонаттарын иһи болҕомтоҕутугар өссө кэлин да кэпсии туруохпут аныскы көрсүһүүгэ.